الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бир калималаны эс тапдырмагъа сюемен сизге. Шо калималаны инсан эсгерген заманда, шо калималаны яшавунда айтып юрютген заманда инсан, шо адамны дюньясы да, ахыраты да талайлы болар. Аллагьу Таала да рази болар шо адамдан. Малайиклени янында да шо адам сыйлы болар. Шо адам ибадатны, таатны татывун табар. Не калималарды олар, къардашлар? Биринчиси, гьар заман не ишни башлаймысан да, бисмиллагь. Сув ичме башлаймысан, бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ашама башлаймысан, бисмиллагьир рагьманир рагьим. Бир не ишни буса да этме башлаймысан, бисмиллагь. Бисмиллагьны бир де унутмай. Экинчиси, не ишни битдирсенг де, альгьамдулиллагь. Сув ичип битдингми? Альгьамдулиллагь. Ашап битдингми? Альгьамдулиллагь. Бир арив, бир пайдалы калималаны уьйрендингми? Альгьамдулиллагь. Не ишни этип битсенг де, альгьамдулиллагьны унутма ярамай. Андан сонг, адам бир оьзюнден ихтиярсыз бир авзундан бир яман сёзлер чыгъып гетсе, астагъфируллагь. Арты булан астагъфируллагь деп Аллагьны гечмегин тилемек. Сонг инсан бир гележекде бир затны этме сюе буса, тангала, яда буса бир гесекден бир затны этме мурады бар буса, иншааллагь, Аллагь буюрса этермен деп айтып, иншааллагь деп айтагъан сёзню къолламакъ. Андан сонг, къардашлар, адамгъа бир оьзюню малына бакъгъан якъда болсун, оьзюню нафсына бакъгъан якъда болсун, бир къыйынлыкъ, мусибат гелсе, бир балагь гелсе, адамны, масал учун, авлетин алып къойма бола, дюньядан гетме бола авлети. Яда буса биревлени бола уьйлери яллап къала. Шолай бир къыйынлыкъ гелсе, сабурлукъ да этип, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун деп айтып, шу калималаны эсгермек. Сонг да, къардашлар, гьар заман ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калиманы унутмайлы, даим шону эсгерип турмакъ. Гече де, гюн де даим Аллагьны юрегинден тайдырмайлы, юрегинден Аллагьны тайдырмайлы, даим ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калиманы такрарлап турмакъ. Къардашлар, инсанны яшаву шолай болмагъа тарыкъ чы да. Адам даим де яшагъанда, гьар гюню инсанны оьтгереген, Пайхаммар алайгьиссалам гьадислеринде эсгереген кепде, динде эсгереген кепде оьтгермеге тарыкъ бола. Аллагьу Таала бизин барыбызны да оьзю рази болагъан амаллагъа тюзлесин, я Аллагь. Аллагьу Таала оьзю ачуву чыгъагъан амаллардан бизин барыбызны да Аллагьу Таала арек этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.